Leikashiya Tangkhulnaobing, aja zimiksho iwui chānphei hili latluishitta Tangkhulwui nganuilāk eina leida khalei, kala music wui hili ningsanglāk eina tamda khalei, kala akhava tammamanlaga otla sāmamanda khalei ani khani hili aja chānphei sāsa da ina kahāng hili ani khanila ringphālāk eina mayāmilaga, achonthang chang ani khani grade 6 wui exam kuphailaga result ngaraimamanlaga pamda khaleina. Kaji hili hikathā chance khuilaga khararchan sāsa kaji hili anina mayākhami vang ningshi ringphāya. Kala ani khani hi music hili mathālāk eina tamkhuilaga naoda ojā sālaga, hi eina survive sālaga, hi eina ringlākra kajiwui kachihān eina ani khani music tamda khaleina. Chieina hiwui katam kashili ringkaphā ringkashi, kala atam kathāda khuishok, class kathāda vā, institute kali tamda lei, kathākhala kajiwui matangli aja hi khararchan sāsa da ithum hi hithāda pamda khalei kasāna. Ina Yarsho eina Lashiyowui aming chi ina akhashi hāngmihaoga. Ishi Yarshopali Rintharngam Phungshok, a hi Sinakeitheiwui einana. Aruirui a hi grade 6 wui exam mihailaga result ngarailaga pamda leiya. Kala akhapana, ishi Lashiyopana Sorin Kashung, a hi Maileng khawui einana, kala ala grade 6 wui exam milaga pamda khaleina, kala ava Ihao Music School hili ojā sāmamanlaga, katamla tammamanlaga pamda khaleina. Chieina ajava ani khaniwui mirinwui khararchan, music journey wui khararchan hi nganāki kajina. Dao, nani khanina iwui show li hithāda rākhami vang ningshi kachangkhat ringphāi, handshake kasā khuihaosa yo. Yo, ningshi ringphāi yo. Arava, ishi kathumwui audience bingwui vang, kala naniwui fans, naniwui fans kachungkha leikahai de, Delhi lila, ramvakla kachungkha leikahai de. Chieina, nani khaniwui thāda, nani khanina yarthot kazip kathā, hiwui occasions li perform sāda khalei hi, mi kachungkha yangzatda khaleina. Kha kaikhanava matheirangwa nani khanili yo. Chieina ara, yaruina mathāmeida theimeipai khavai. Yo, nani khanina, ishi Yarshopana introduce sāmihaolu. Na khalatta akhashi introduce sāmihaolu. Iwui mingna Rintharngam Phungshok, Sinakeithei-naona. Ishāvāli Aipa Phungshok hoiya, ishāvāli Sopemi Phungshok yang. Ina ishi chinaongarā kathumna, ina khararna, izar akha, ikato akha da lei. Okay. Hi Tangkhulnaobing. Iwui mingna Sorin Kashung yang, laga i hi Maileng khawui einana. Kala i hi ishi shimkhur hi ishāvāli Mingthing Kashung hoiya, laga ishāvāli Achanphi Kashung yang, laga ishi siblings hi mati khaleina. Chi ngachaili ina paishao kasāna. Okay, okay. Ara naniwui profession hili mavāchaoranglaga yang, aruipava nana ngahānkāra, Sorin na ngahānphara. Na katam kashili khi mei tamkhui kala nganui kachāngwui schooling hina kali mei sākhala chi akhashi hāngmilu jo. Okay. I hi nganuilaga thāda nursery wui eina class 10 hiva thāda Phungyarwui TPTS yang, Tribal People Training School li thāda tamkhui kasāna. Okay. Tamkhuilaga 11, 12 hiva Ukhrulli shanglaga, Ukhrulwui KTL school chi. Chili katamkahaina. 12 kupsanghailaga, graduation va hiva ayarli shoktamhaora da Delhi li shokhai kasāna hi. Okay. Delhi li shoklaga, shoktamhaora da kasāli, thāda shimkhurli masākapai leihao yang. Chikha i hi Kuwait kathā thā exam thālaga zangki sāi da. Chi exam chi thāhaora da registration thā katong sāva sāserhai. Kha sāhai chili, kasuirak eina ishāvā hi mawon sāthuihao yang. Chithāda masāpaimada shim unghai kasāna. Laga shim unghailaga, ramli thāda ishāvāmangla machihongai. Ishāchon ishāmei ithum ungserlala, ishāchon long, ishāvā, amei longva thāda hānkāluihaowa. Delhi li yang otna masāpaimada. Kha iva ramli thāda ishāvāmangli mahaingaimada ngasopamhai kasāna. Ngasopamlaga iwui katam kashi hila thāda, chikha ayarli shoktamra da shokhai sāi da, ramvakva admission kathā ya huiya sāi yang, tamkhai kasā ya. Chieina thādala khi sāra khala ramvak thāda tamkhuihaosa da. Namphu eina college va kaphā china hi. College phālaga Imphal li tālaga college akhali phāla huingarokserra da. Thāda pheisā nomla sāki kajiwui apongmangli rākahai da ya. Laga chiwui tungli shimkhurla chothao, pheisā thāwui matangli chothao chida masāpaimada. Thāda ningkhānna thāda school, college khamathā makhamathā chi maphāluisa thāda akhali thāda tamsanghaosa da Liberal College li thāda ungzangkahaina hi. Okay. Chila pheisā nomlaga zang. Oh. Pheisā nomlaga zanglaga ungtamkahai, chili ungtam leilaga ara iwui thāda ka ID card kathā hi mamilākthu kaji kasāna ili. Oh. Chieina iwui ID card kathā hi ina polala mamilākthu kajila, mirāsāra, mirāsāra, laga pending, pending leishonkai. Laga chithāda sārāshomlaga first year hi kupsangkahaina. First year hi kuphaora chiwui exam kathā hi, first year exam kathā hi. Exam thāhaora da kharāli, ara admit card midala. Admit card hi ina kapo kasāna, admit card marāthu jila. Nawui marāthu ji? Iwui marāthu ji. Iwui mang maningmana, ngasotnao kachungwuila marāmana. Chieina, i hi ngathing shang ngathing tālaga marālākthuimada thāda chiwui yangsang khami kathānbinglila hāngkahaina. Iva marālākthuwa. Katheiva rāhaira laga exam thāki jila nganaira laga iva kathāhaora khalei da khangahānli athumna phāshang phātālaga scam sāmi kasāna iwui hi. Chieina i chi graduation makakhuipaila sāda first year chi aremma eina atam shimānlaga tangao. Chieina, chithāda. Chieina ara Delhi kāhaila chi. Chiwui eina i hi thāda ramli ungpam ungpam leowa, masāpaimada. Thāda ningchotlaga imang eina katam kashilala matamkhuira, thāda iwui mirin thāda chithatkahai thāda chithat rālaga pamkahaina chida. Delhi shangura da, Delhili shangtamura da shangluikahaina. Khi sāra khalei da kathar haphokluira da. Ngasotnaobingva mangā zatkahaina da. Kha inava tamphokluira da shoklaga, shokkatam, shoklaga latluida register sāluina i hi Kuwait li. Register sālaga registration sākahai chili ngarai mamānlaga, thāda ngarai mamān, ngarai mamān tailaga, thāda i Hao Music School hi, thāda chiwui hiwui school hi shā jina institute ya. Shālaga, Achon Ramchaorin hiwui admin sāda khalei varui. Ana ili ang eina hāng jina, na music interest leina laga hili zanglu, na laa sātheina tailaga vocal thā tamlu, na hi tamkhuiakha, ojāla sāpai, laga nawui mirinla semkhuipai da ana. Yang eina support sā jina ili. Yang eina encourage sāmi. Encourage sāmi jina ili. Chieina, thākha kathā shikli yang i hi da. Ishāchon longli concern sā jina i hi. Concern sālaga, ishāchon longli khangahān tharan, ishāchon longna, ta masāpai nana katam vak mazatmara jiakha nawui chi ning chi sāra jiakha chi thāda sāunglu da, thāda hāng jina. Kha, firstly va i hi class 12 kupkahaili. Thāda hanungli koi ji vak chi. Class 12 kupkahaili, graduation mavāranglaga Patkai Academy chi chili music vātamra da khamachuk va machuksā jina. Laga ili minla sponsor sāmiki kajila khaleiva leisā chi. Chieina chili shokhaora da kasāli ishāchon longna kham jina wa. Music hina mirin semkapai maningmana, nawui mirin zatvāki kajipali yangla sālu da yang. Ili music shong hi mazatngasakla, na point lairik tamsakra da kasāla chi. Chieina Delhi kālaga chi, sāda sāda scam phone da sāhailaga matamkhuila tangaola. Chieina Delhi kālaga interest lei, thāda ishāchonli hāngluilaga, ina na point i music tamra da nganingtetkahaina chi eina. Chieina ishāchonna, cho thākha nana tamra jiakha tamlu da. Ishāchon khararpana yang, ishāchon khararpali sorry won kashung ya. Ningshennao na rāra shimpan haida. Chieina ana, hunakha yangrāmisai wo ili thāda kachāng khani kathum kathā yang. Ana thāda fees hi chākmilaga. Chi atamli hi piano eina vocal hui kasāna. Ana khanini hi thāda chākmilaga, kachāng kathum kharāna. Kha ala family, awui family leida support kasā hi ili chothao yang. Chieina support sāmikhavai i ara khipākla maleithu jina ili. Chieina i hi matamsi ka da ningchotlaga, thāda tanghaosi ka da phaning jiakha iwui mirin chi machukvāla last option khalei hi ara music mangna option leida khalei hi. Ot katei sāsa jiakhala china option thāda ningli thāda rāshonkahaina music mangna. Chieina, thākha ningkhān i ot sāhaora da. I hi ot sāthuikahaina wo. Jiakha, sales li sāi, first li ina ot kasā hi ya. Sales li sāi, sales li, designer wui ya. Chili ungsālaga, chiwui iwui first salary ashina khami hi thāda first sāhaida 20,000 eina haophok jina hi. Oh, 20,000. 20,000 eina haophoklaga, thāda 20,000 chieina earn sāmamānlaga i khalatta thāda tamrā jina thāda. Jiakha support masārarthu mo shimkhurna, chieina imang eina thāda. Kha, thāda i khalatta struggle sālaga sā hi ringphāla leiya, i khalattana hotnakhuilaga, success kasā, achieve kasāla ringphā leiya. Kha thāda sāmahun leilaga va, ot sāda kha hi chotnaida. Thāda ngachang chatlaga tanghaosi kaji ningla kharā vārai. Chili zingkum kayāshi sākhala ot? Zingkum akhava makāmana, i hi kachāng thāda mati phangā kathāva sāi chili ot. Okay. Ishāchon support sārāhai chili ya. Laga chiwui pheisā thāda chili sāmamānda pheisā kachangla mang kazipkhui china, kachāng akhani thāda ngasāmlaga ot masāla ya. Vocal pali mathāda focus sāhaosa, khanini matamrarmara da. Piano pa hi ngasāmhaisālaga vocal pali ungtamthuihaina. Okay. Chieina grade 4 thākhuilaga, thāda grade 4 thākhuilaga tammamān. Kachāng khani ngasāmhaowa chilila, grade 4 thākhuilaga, ngasāmla pamamānlaga, ot phāmamānlaga, thāda ot akha hi, Father Agnel's Financial problem wui eina ngasāmkahai ka? Financial problem. I hi kachotda chotnanghaina wo, ina ot sāda kha hi. Laga music la focus masāra. Chieina, jiakha ot katei, thākha ngasāmhailaga, iwui pheisā kateokha thāda kazippai kasā chi. Chieina thākha vocal pa himang thāda grade 4 hi namphu eina thākhuilaga, chiwui eina ot pass, thāda music ojā pass haosi da. Okay. Thāda phāthui phon kahaina hi. Thāda sāphāmānda leilaga iwui tamkahai lan maleimada. Thāda ngasāmsā jina wo. Thāda phāmānlaga, lastly, mahailāk eina ishiwui, iwui vocal ojā ya, Anyo Diswang ya. Ana otpam akha thāda hāngda lei, hithāda lei da hāngmi jina wo. Chieina i chi, hila, otpam hila thāda, kahāngra kha ithum hi nganuinai da. Sāthei sālala, age lila tarākha phunga wo, chithāda nganuinai da, ithum interview khavāli lei min yangrālaga, yo nganuinai hi sātheirala kaji athum hi doubts tarākha lei jila ya. First li hi school kateili iwui inarui sāda khaipa hi mavāranglaga school kateili vāi. Chieina ara chili vālaga interview kazang tharan hi, iwui interview va mathālāk eina khui jina sā jina ya. Kha iwui zingkum khayang tharan ashi hi tanna wo. Chikha iwui age chi ina iwui kachangkhat age pa chi mahāngla iwui academic pa ina hāngthui kahaila. Chikha iwui kachangkhat age lila nganuifui wo hi. Kha academic li yangkhala da nganuimei jila. Nganuimeilui ji. Nganuimeilui ji. Chieina ina chipa chi hāngngaida, ashi hi nganuiya da ili makhuingai jina chi ina shānkhui wo. Chieina next li, katei hāngda lei da hiwui, Noida li ina rui sāda khai ojā ya, Father Agnel School da. Okay. Chili, Father Agnel School ya. Chili interview ta chieina chili va ina iwui kachangkhat age pa chi hānghaowa. Academic pa chi mahāngla academic chi ngatei kha iwui age kachangkhat pa ya zat lei chi. I arui hi 23 zatda khaina. 23 ya? Wow. 23. Nganuina phāda leilaga. Nganuifui mei. 23 zatda lei da chi chi da hānglaga thāda ashinla. Thāda chili select sāhao ya. Demo academically kayāli zatda leikhala? Academically va 20 kathā zatfui. Oh, 19, 20 chingni mei le ya. China, china. Okay. China thāda interview tākhuilaga chili samphang chieina, hon thāda arui hi chili ojā sāmānlaga thāda pamda hine. Okay, arui chili ojā sāmān, chili kharan kasā ro ojā? Kachāng khani kathā sāfui. Kachāng khani ya? Okay. Contract eina sā jiakha maningakha thāda, kathāda sāda ojā chi chili? Aruirui va hi thāda part time eina sāda leifui. Part time eina sā. Part time eina sāfui. Every day vāka? I hi Monday to Friday eina tungda khavā kasāne. Okay. Monday to Friday hi iwui school days ne, laga Saturday hi va ot khalei atamli mang ashina hoya. Ot maleikha mahoma. Laga i working hours na ngathor pung 8 wui eina haophoklaga 12:30 eina tangda. Okay. 4 hours mang. Laga aruina chili samphangda khaleiya tolop hi eina na maintain sāshapda leila aruirui hi? Aruirui va mei, thāda maintain sāshapda lei. Ash, ringphānai nawui chi. Cho ara adao. Nawui schooling, nawui college, nawui kharing kharakli kateokha hāngmilu cho. Ila thāda 10 eina tangda ramli sākhui Model English School ya, iramli thāda, china matric, after matric na Imphalli tālaga EK Sangakpham li ya, Enlightened Knowledge li. Chili sākhuiya, thālāk eina sākhuiya, china graduation na DM li vāleo. Oh, DM College ya? DM College li arts eina sākhuiya, thāda china chi kupkhuilaga, chi kuplaga master sāda kashokna ili. Master sākhavai kashokna. Firstly, MU li ila admission sāsangkahaina wo. Laga chili MU wui chancellor wui irang leilaga scholarship sangmakasāmana wo. Chithāda, thāda IGNOU lila sāsangyangluisina da sāsangyangluilaga, mazāmara da hili shoksāhaoga da shoksākahaina. Laga shoklaga, thāda, kasak kapai tarākha leila, thāda financially lala, thāda china, otnaola sālaga call center la sālaga khanini katam kasina balance chi chiyākha makhuirarmana wo, ithumna phaning kasā. Thāda katamla tamra, lairikla tamra, otla sāra chi phaning, ithumna phaning kasā china wo. Marar chi ya? Marar chiyākha rā chila. Ithumna chi yang eina phasāna makharar ka, financially na makharar ka, khi eina makharar da? Yangla mararmana chiva va call center hi ngayā ot sāhaora, ngathor pung 6:30 shini lungtāra, chiva chi college mavārarluimara. Chithākha thāda lairik kapākhavai atam chila maintain sā chothaowa wo. Thāda first kathā tharli thāda 1-2 months va thāda sāngaina da sāsālapaiya kha thāda long run li thāda mararthu chiyākha leila thāda ot kasāpa china yuithuihao. Laga chili ot kasāmangla ning ot pressure la zangluira. Another pressure da zangluilaga thāda katam hi ilang sāmakahaina sālaga mararthuda. Laga thāda ot sālaga yao, ara yaorak tani wo ila. Thāda chi Instagram thālila thei, laga iwui proprietor Shimreili va i thāda khareli teokha theisai. China ana proprietor na, ana chi khila na chida, thāda reach out sāyangna, thāda reach out ila firstly va thāda teokha question kha leisā chila thāda mathālāk eina sālākla, thāda chili tamlaga iwui invest sā, sāsang iwui atam invest sā, iwui lan invest sā, iwui worth sāla, thāda i tarā question sāila. Nashina demo class rālu. Ina shimreili hāng china ana, ai, ina mathāngarānmira, demo class rālu da hāng chila, china demo class rā china Miss Angyo yang, ini ojā chapchai. Ana demo class khuimila chithang eina thāda, hiva thāda i hili sāphalungra da i thāda, okay, made up sālaga zang ila chithang eina sārā kahaina, mathālāk eina hili sārā e vocal li. I laga i kharelila, Imphal li leilaga i classical guitar li hun zatsai wo. Oh. Classical guitar grade 3 wui yang, laga chi exam lo, chi exam mathākhuimana wo. Laga china drums li hun kavālui. Drums la vālui jina. Ma, drums la i laga TBCI worship team lila i drums yung kathum da singsai. Okay. Awona drum lang phithailāk leira ya? Thāda, thāda tiakha. Thāda tiakha. Laga akhavana nawui chi khikha mavāranglaga, zingkum karankha atamli, khi zingkumli na laa sāngai phok jikhala? As, iva. Kala laa hi khiwui vang eina sāngai khalei jina? Ishāvāva laa sāphalunga wo. Oh, avā laa sāphalungla? Ai, singer, renowned singer thāva khi maningmana kha, a hi. Thāda laa ningsanglāk laa sāphalunga wo, thāda, a hi. Okay. Thāda mina renowned singer thāva maningmana, laa release sākahai thākha leiva maningmana kha, thāda. A hi music li ningsanglāk jina kha. Awui laa, awui mashāwui laa original laa malei. Maleimana. Okay. Kha thāda ningsanglāk passion leilāk wo. Kha ana ningsanglāk sālala, chi, athumwui apam, ithumwui North East vākha theiserda khaleina, china maringpaimana chiwui mentality chili thāda leishonva athum hi. Thāda athumwui atamli athumna experience sārā kahai china music eina kathāda ringra khala chi question leishonva. China music va thāda, chiyākha khilam sāng, thāda. Nao akha sāda naona sāngai jiva chiliva, ai, masālu da va, direct va mahāngla yang kha thāda. Athumwui intention va, ithumli lairik mathālāk eina tamkhuilaga government job kajiva chi, chiva chili focus sāngasakngai jila. Okay. Chi. Kha supportive masāna jina thākha ya? Thāda. Masālu da khamchao kahai maning ji. Kha thāda. Thāda 50-50 na hai jila, athumwui ningchāng jila, hāng chithei pam yang, thāda, lairik pa chi tamlu, tamlu, thāda, lairik music thaolu da kahāng pam maningla, lairik pa chi tamlu da ina hili shoklaga, thāda scope chi haklāk eina leisai wo music hi. China inala khararchan sālaga, china athumla thāda kaphap tāunglaga chang. Arava 100% support na ara. Ara 100% na ya? 100, 110 na ara ishāwui. Kha na music hi matamranglaga khi sāra dala machuksā khala? Athumwui thāda kahāng thāda i nganuilāk eina laa va sāphalunga wo, i hi nganuilāk class 5, 6 eina thāda school wui function ato, church ka thāda ina laa sā, thāda laa sāsangphalunga wo, i hi music ningsangphalunga wo. Thāda aim in life la iva nganuilaga thāda laa sāmi sāphalungra da jikahaina. Thāda nganuilaga va naoshinao sāhaida khangahānli doctor jihaisālu da i makapsangla maningla chang. Thāda nganuilaga pilot, doctor, scientist jihaisāla matheirarla ithum maphaningla kha ina ning rāzanghailaga i sāngaiya jitharan chiva thāda i laali thāda professional sālāk eina tamki sānika or band form sālaga class sānika thāda, thāda chikniya kaji thāda i mathālāk eina professionally zatngaida thāda iwui ning rāzanghai thāda mature sākahaina i ji. Na arui hi music hi tammamanlaga ot kathāla sāda leila? Aruiva, ot va masāda leimana, grade exam va i mathālāk eina thāda kupsangkhuilaga thāda sāngaiya. Laga, thāda miss out masāpa kha big shout out to Ajon Wormichon and Ajon Amei Yushem yang. Anina iwui kachot atamli thāda, oi, issue li sangpamlu. Issue li sangpamlu, laga nao tamchi tamkhuilu da anina. Iwui vangmang room mang sāshokmilaga, ili Nawui vangmang room akha? Ma. Special sālāk eina special sālāk eina haimida khaleina chi, thāda ningshinai chi, miss out masāpaimana chiva. Katā katā pura release haida kathā sāla chiva chi question maleimana, zatpailei kha kupaira. Thāda anina ili thāda hokhuimilaga, aruiva aniwui pamlei thāda. Thāda ot va masāmana, anina thāda mathālāk eina yangsangmilu. Thākha na arui hi music katam hi maningakha khangatei khikha makasāda leiya? Ma, aruiva masāda lei. Thākha na thangkhali practice kayākha sā, kathāda mai sāda leikhala, hiwui matangli lakha hāngmilu sai. Practice va thangchida va masāmana va i exam khangateila teokha class sāda lei wo. Thāda. Exam khangatei jiakha chila hānghaolu. Thāda, competitive exam nao thāda, okay, Varena khi leikhala chi matheila chang. Try masākha matheirarmana chila thāda, chila thāda. Exam naola thāyangda lei, thāda shoksākha, thāda phaira, mashoksālala phaira. Thāda, kha music va hiva thāda, ina thāda 100% mida khaleina, music li ya. Na music hili first time thāda stage performance samkaphang hi kali samphangla, kala katharan khi zingkum atamli phaningshap kahāngla jo? 2016 kathāli leira, arui ishi area wui sports li yang. China hāngwui chi stage kasāra. School thāwui, union thāwui, freshers meet kathā sāra va, sā jiva jiva. Stage khakli majingdra kathāda area katongwui sports li thāda akha sāhaira wo. China first ni 2000, exact maningdra kathāda graduation sāsai. Graduation sālei zang. Okay. Laga nawui theikakhuili, nawui kaphaningli, nawui khamachukli, nawui theikhavāli, music hina nawui mirinli ringshaplākrala? Mai, Delhi li pamlaga mathālāk eina la sākhava ringshap khalei. Da chi khi scope kahak leilei. Okay. Da scope kahak khalei chi khi style eina, khi formula eina, kathāda sāra da machukda lei. Ina nali question hi khangahān hiya, music tamkhangai hi sorong sāda khaleina. Aruihonwui khanuithotwui avāvabing hi naongarāli music tamngasakngai hi kapai maningla leida khaleina. Chieina nana hiwui akhur akhaibing chinika, or hibing hi theikha hāngmilu. Thāda simple va, institution li join sāpaidalei, ojā sāpaidalei, private einala khuipaidalei, instructor, vocal instructor la sāpaidalei, chili expensive sāna, expensive sāna chila laga hiwui thāda hiwui mainland wui mibingva pheisā chi hoda jiva athum pheisāva kapainaonda tammikhavaiva chi rālu jina chila da chieina scope chi ithumna mathālāk tamkhui, ithumna qualification mathālei jiakhava mavāt chila, horāsārki chila thāda. Ina arui Sorinlong Higher Secondary School li music wui class haira, chiwui chimang lam maningla, ihao thālila ojā sādalei yang, thāda scope va tarākha lei chila institution, music, strictly music institution lila sāpai. Chieina educational wui khangarum higher secondary school thālila sāpai. Chieina private wuila tutor shimlila vālaga vākhuipai, online einala sāpai. Apongva sorong sāda leikhaina thāda tamkhui. Apong hithākha sorong sāda khaleina kha ara nathumwui thāda leisākhaina. Tamkakhuiva hi. Hiva hi mathāda tamkhui shikhuiki jina yang. Chithāhaiakha thāda ot phākakhuiwui, ot samphangwui hi bera maleimana kajida lei yang. Bera maleimana. Leikashiya Tangkhul avāvabing. Aja Rintharna, ning tharlāk eina, amingla Rinthar, ningla tharlāk eina hāngda haina. Music wui apong hili kachungkha sākhavai lei jina. Ila hikathā hi naolāk eina rāthei jina. Ina iwui naongarā katongli music tamngasakngai jina. Kha athumwui ningsangla malei naongarābing yang. Da chikathāla ngavai. Chieina kalikhada nathumwui naongarābingna music hi tamkhangai leiakha ningtonglāk eina chihosangmilu, chihovāmilu, tamngasaklu kaji chi iya thāda hāngngai. Kala nana sincere sālāk eina opinion hi share sākhami vang thāda ningshi ringphai, kala nashāva nashāvā chi ninghaklākda lei kaji chi iya. Nani khani shāva, avāvali kahāng khoyo. Amangli maningkho ara, ithum khi kasāng romao liang. Ning thāda haklākda lei kaji chi thāda iya thāda hāngngai yang. Kala na ihao music school hili karankha tamrāhai khala? Zingkum akha lāngda tamrāhaira. Zingkum akha lāngda tamrāhaira yang. Oh. Laga arava hithāsāna. Next ana thāda hāngra. Arui nana ngahānkahai fulo. Achonthangwui exam kathā chi kathā khala, khi meimei ngahān kathā khala, chiwuila kha hānglu yo. Achonthangwui chi grade 6 na. Thāda grade 6 syllabus chi, grade 6 nava advanced level jihaowa wo. Grade 6 azingbing chiva advanced level ningyang chiva chinava intermediate china debut da lei wo categories yang. 6 nava advanced jihaowa chida. Kateokha ithumna thāda mangā tharā khai chinava kateokhava step jiakha kap chila advance sāi jang. Laa thāla sakmeiva pamao. Syllabus li zangda khalei laabing chi sakmeiva pamao. Technical exercises chila sakmeiva pamao. China improvisation kathā chila thāda sakmei. Sakmei sārāmana. Exam jangda ithumli ngahānda khalei chi technical exercises ngahānra ithum ear test sinda ngasai chila jang. Okay. Ear test sāra ithum athumna notes chi khongmikahai chi ithumna nganākhuilaga chi chapta i khamon sāshokki chi. Da chithā chila test thāla sāsāra, china improvisation at the spot chili. Thāda kapkhuilaga jang. Pung kayākhawui exam khala ya? 30 minutes. 30 minutes. Examiner hi kachiwui eina rākhala? Examiner hi ayar UK wui eina direct kung. UK wui eina ung chi? Ma. Hiwui mi maningla? Maningna. Wa. Chiya, thāda leiya. Kha pass sāmarao ka masāmarao khala? Ei, pass pa chiva kapai dala. Kha mark mathāda. Oh. Kapai hotkhanā pa china kasā. Chithāla mark chi kathāda khi kasā chi, i mathei china, pura blind na, ina nali ngahānda khalei blind eina ngahānda khaleina ila. 90 plus na distinction yang. Okay. Ina 80, 90 to 80 na merit. Ina chiva azing china thāda pass. Oh. Thāda chi pass pa chiva, thāda chi compulsory sāhaoki jina. Mei chipa chiva thāda sāhaora kha, thāda mark mathālāk eina na distinction pa hili target sāda khaleila? Chi target va chuida sāserla kha sānilei pai. Target chuida sāser. Hiva hili ara chi honda khalei. Cho, sorry na hāng. Na hithāda ojā sāmamānlaga, na hi ihaolila ojā sāda khalei da ya? Mei. Laga Father Agnelila ojā sāda lei. Laga na hi ojāla sā, katamnaola sā, khaniniwui balance hi na kathāda sākhala ashi hānglu cho. Mei. Thāda, kathā hāngra khalei hiva. Thāda ojāla sāmamān, katamla tammamān, laga thāda ila ojā sāda khalei hi. Thāda ila tamkhuimamān kaji tarākha leiwo. Thāda tamkakhui, ina katamnaoli tammimamānlaga, athumna ili hi kathāda, hi matheimana da ngahānkharā tharan hi. Ila thāda theikhui khangasak lei jila mathei. Question hi ithumna thāda katei thang maphaning kasā hi. Thāda athumna ngahānkharā tharan chi, ila, oh, hipa hi khikhala yang, kathākhala yang da thāda machukpa, thāda phākhayang tharan hi, thāda i ojāli next day thāda ngahānkhayang tharan hi, thāda theikhuimeiwo chi thāda, china thāda khangachon tarākha khuirai thāda chili. Nawui grade 6 wui exam mikahai hi, hiwui matangli kha share sālu cho. Nana kathāda hi prepare sā, preparations kathāda sā. Questions ngahānda khalei, or laa sālu kaji khi mamei kathāda ngahān khalei i matheila. Kajipa chi nawui expectation eina ngaraichāda leisāka, maningakha nawui expectation li sakmeikhar leisāka, kathākhala chi kha hāngmilu cho. Okay. Iwui preparation kasā hi kathā jikhala jiakha, prepare kasāva hi chotlāka wo, jiakha, ishi hi thāda kathā hānglei ngayāli ot kasā mi leida. Ngayāli ot kasā mi leida, thāda kapi kapamwui timing hi thāda machāra, laga ithum shim kapam mara kathā hi, ithum shi, ishi ya, ishāchonna, ishāmei long ningsopam mo ihi ya, ishāchon eina ishāmei ningsopamsa. Laga ishāmeina room akha khui, laga ishāchon nina room akha khui kasāna, ishiwui. Chieina ara, i practice sāra chi atam hi ishāmei pi kasāla. Jiakha hi, jiakha laa kathā hiva, thāda piano kathāva, headphone sanghailaga, taplāk eina kasā katampai jila yang. Kha laa kathāva chithāda sākapai maningthu, vaolaga sāphungki jiya. Laava vaolaga sāphungki jiya. Vaolaga sāki sāhaida, ara kapibingli distract sāhaida. Chieina chi masāpaimada, thāda ili kachot tarākha khuirai chi china prepare kasāli yang. Kha thāda ina thāda manage sālaga, namphoina thāda manage sāmamān. Thāda. Laga akhapana, na thāda ara laa kasā mi akha sāhaomo. Ojāla katamnaola khanini sāhaola. Chieina obviously arui nana hānghaira, nana laa practice sāngai atamli, nashāmei hi call center li sāthuihaida chiwui kachot kachāng khaleila. Ara nashāmeiwui chi chihohaolu. Nawui shimkhong nainaobingwui eina problem rākhala? Chipa chiva, thāda hi, thāda khamathā shim apam rent samphangkahaina jihaosa sha cha. Okay. Ishi khongnaibing hi thāda acham phāna jila yang. Ina thāda laa sāda khalei hi athumla nganāda khalei jatna thāda. Marakhali i kyangshok chi. Ha, ma'am ji, nawui laa sāda khalei chi marakhali Hindi laa sālu da ya. Athumla hāngkhavai wa jiakha. Ipānava, ishiwui hi, Western wui music side da, music institute side da, ithumpana Western laa mang thāda sāhaomo. Chieina athumna shākashokliva hi Western laa mang sāsaida. Athumpana i kashok atam, ili kathei atamli, na laa mathāna sāda leiye, ithumla nganāye, nana sāda khalei chi da hāngwa. Laga athumna, mayangla sālu, nganāngainaye da athumla hāngwa. Chieina, sāra, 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 sāra jimida khaleinina. Laga inava athumli, da ina laa sāda khalei chi nathumli thāda maningrakla, disturb thākasā leila chieina. Thāda ngahānkā athumna, khikha mathālākne, sālu, sālu da hāngwa. Okay. Da shim akhavapala cham phānai. Chithāi. Hindi laa matamda leikhala? Matamne kha Hindi laa sāngailāka. Okay. Future li tamra tamchukda leida leiya? Tamra chiva machukne. Machuk ji. Chiva chi, kha thāda Hindi laa pa hiva interest leiva lei, thāda sāva sāngaine. Okay. Ara, ishi kathumwui audience bingwui vang, naniwui fans bingwui vang, matailāk eina shokrada khaleiya, khanuithot tamngaida khaleibingwui vang yang. Nana music profession hili struggle sākahai. Kala music profession hili nana ara struggle sālaga athei mathei phokhaine jila na hi. Ara shaiphokhaine jila. Chieina hili nana ara ningtongtingda horsang chaolaga ot sāda khaleiwui, thāda chiwui experience li nana kha hāngmilu jo. Okay, Thāda ithum vak hi athang anla kahāng vāngaira, support kasā hi chotlāka ithum shongwui mibing hi music li. Da iwuila sāpapamdala. Ishāchon longna support masāsāda, lastly ina nampui eina nganinglaga kasāli. Thāda cho thākha nana sāra jiakha sāhaolu da thāda chiho kasangna oi de. Chieina thāda ina thāda ojā sālaga iwui otpam samphangngaira chi tharan hi, ishāchon long thāda ishā, chiva chi thāda hāngvāke. Ishāchon long ishāmei longwui thāda impression hi, show masāmana athum hi. Thāda ringphāna kahai accept sāva show masā chila yang. Kha athum ningli thāda ringphāva ringphālei chi ina thāda theivāshapa. Nana theivāshapa, theiva thāda. Ye. Athum expression eina yang. Jiakha ina ot sāda khalei hi iwui thāda salary chungranu, teoranu yang thāda. Ina ringphāda khalei ot hiva thāda ringphāwo. Thāda kayākha chotlala thāda ringphāshap jila yang iwui ningchāng ot sāhaida. Da chithāi kha, chieina thāda music hili thāda opportunities tarākha thāda kahaka leiwo, thāda earnings thāna kharna thāda thāna hāngkahai thāda. Chieina thāda iya music hiva interest leisākhava, miva china interest leikhava, thāda sāngasakngai thāda. Chiva chiva yang. Laga ana interest leisākhava, thāda mental health chi thāda khikhalei masāla, thāda mathālāk support sālaga, ana tamda khalei chi ningsanglāk eina tamkhuingasakngai yang. Music, thāda music la kharno chiva chiva sāpamda. Kha ina music interest leisākhava miva chi music chili mathālāk focus sālaga sāngasakngai yang. Jiakha kankhanava ichāna thā theirāsāra, thāda. Okay. Nali nashāchonna, nashāmeina, or shimkhur mina matamsakngaina kaji lei kajila, haokaphokli kaji ko. Ara hāngda khalei yang. Chieina ara chikathā hi, chikathā mi hi ishi Tangkhulnaoli kachungkha zangda khaleina wo. Chili nana khi hāngchiphunngai khala? Nawui thāda wuklung eina, jihaosa yang, thāda hāngkhangai khikha, convey sākhangai leiakha kha hānglu jo. Da chi mai, miva china tamngaida leiakhava khi khamsāra yang. Khamlaga athumna sāngasakkhangai chi, mai ana kayākha themda, avāvana sāngasakngaida khalei, achonran sāngasakngaida khalei chi, o mai a, nampui eina athumna chihosang chieina a chi sāwui jito miva chi yang. Da sāsādala, ana chi success sāsādala, ali ringkaphā marāmara wo, miva chili yang. Ana success sāhaida, avāva, achonrava ringphāratla. Kha athum, akhalatta awui phasāli thāda ringkaphā marāmara wo jiakha, ana ningchānglākda khalei ot maningthuda. Chieina, ana ningchāngda hipali chihosangngasakngai va. Okay. Kala music hi tamkhuihailaga naoda ojā kasā khi kasā kazat hina survive sāpailāka kaji chi, chiwui matanglila kha hānglu. Chiva, thāda 100%. Thāda music ojā kasābing thāda ot kateiteili yangkhava ina iwui katheina ya. Ot kateitei sāda khaleibingli yangkhava, thāda music ojā sāda khalei hina ringphāmeithuida khalei thā chila mathei. Jiakha earnings la mathāna kahaina. Jiakha thāda ina maximum thāda earnings thāda hānghaoga yo. Ama hānglu, hānglu, i jing hānsa. Thāda maximum earnings hi thāda, chili chungmeida earn sāla leiya. Kha athumna thāda school li lei hili thāda institute thāli ot sāhaira. Laga thāda chances kahak chi. School li chānjam sāda i hi school li ot sāhailo yang. School li ot sālaga chili thāda 12:30 thāli ot hi kupokluilo. Hili unglaga institute lila thāda extra ungsāpai jila. Extra ungsālaga hili sāhaiakha, thāda ina private chi. Thāda thangkachida hili marālala, hiwui earnings ngateira, chiwui earnings ngateira. Laga next li ina private li, zimiksho kateitei hon chi. Hili marālala, private na sāpai chi. Laga private na earnings chungmeira jila yang. Okay. Thāda, thāda sāpai, like, thāda earnings laga maximum earning hi thāda, chithāda sāvākhava thāda lakh akhava lāngda ngaphitchapa ya. Okay. Thāda kachangchangli rāda khalei chi. Kachangchangli ya. Ngaphitchapa. Chili lāngda earn sākhavai chance lei. Nawui pa hi mathāda ngaphitchapa kaji pa hi ya. Kachā ti dei hi. Chithāda okthuipailāka wei. Thāda pailāk kahaina earnings kasā pa chiva ya. Okay, okay, tamkhuiakha. Aha. Laga hi thāda ot kasā hi, thāda stress masākhala? Music tam. Oi, masāda thamne, jiakha music pa hiva. Chotda khalei atamlila, ithum hi mikumo katong hi thāda, chotda khalei khanangda khalei atamli music nganā, jiakha chi china ringphāngasak. Ningna. Chi ot kayākha struggle sāla ot kathā khavai, ot katei katei thāda sāda khaleibing chi. Athumna shim hanunglaga, athum chotlāk eina ungla thāda music hi leishirena ungnālaga, athumwui khanangda khalei chotda khaleila vāngasak khavai music hi. Chithāda music li ot kasā hiva thāda chotte chi mahāngpaimana, thāda ringphāna music li ot kasā. Chiva. Cho, adao. Ara nali ngahānki kajina. Music hi tamra jihaiakha, thāda khi qualities meimei darkar sākhala? Khi ningrin eina, khi ningphun eina, khi otsak eina, khi ara eina tamvāra khala jina. Thāda firstly, Music hi mi kachungmeina da granted eina khuiwo. Ithumna yang thāda. Kaikhava ithumlila kahāngda, thāda nathum laa sāda khalei, practice sāda khalei, nathumna, nathum hours misangda khalei chi, khi chotra khalei, khila sāra khalei da hāng, ana kahāng thāda ringphāya kha ithumwui thāda physically thāda laa sāda khalei energy shokda khalei sāda khiwui vang machotmara khalei chang thāda chotva teokhava thāda rāphalungra jila. Da ithumna thāda tammalākra jiakhava dedication yang ithumna mathālāk eina dedicate sāphalungra. Laga music hiva thāda sideways zatthuipaina jila. Ithumna focus in thālāk mahai kachang thāda langphangli zatlaga vāmang khai tarākha leiva mayang so ing sonaobing thāda aming Ara hithā sāne. Chipa chi marangla vāmang hai kajiwui topic pa hili ina khikha sāngaine. Chi kachikathā apong mameili kathāda mei, manghao kathāda mei, khikha sāhao kajiwui matangli kahāng, nawui theikakhuiwui experience khikha athishurda. Kajipa va, avavabingna, ramvakwui mina, khararnaobingna thāda music matamngasakngai, hiwui factor akha zang jila. Chithāi, chithāi. Ya? Thāda music hi laa hi sāphalunga mangphalunga kaji lei. Stage naoli makāranglaga kateokha push khuilaga thāda sāi kaji leiphalung. Kateokha thāda ashama laa sākuphao akha sālaga thāda party sāi kaji leiphalung. Example li ya. Ya ina amik hi chikathāla theihaida kaikha avavabing hi support masāngaina jila lei jila. Chieina arui chu chili hānglu na. Da thāda okathui hi reaction athishurda social media la tarākha pamda lei, da music video thā tarākha shokda khalei chila, athumna negative influence la tarākha mi papamei jila zang, thāda lifestyle kathāli, band bingna perform sāli kathāda sāli, athum after party kathāda sāli, thāda chi tarākha thāda ithumli negative influence la tarākha mi papamei jila. Da chi chila nganingshapki jila taola ithumna thāda mathāda zatvāra jiakha chila nganingshaplungki taola. Nana kahāng thāda concert nao sāra jiakha stage kāra jiakha iva tao iva teokha mangsāngai, maningakha iva smart masāmana, thāda chithāla rāpamra. After concert kuphaila, ai, mathālāk eina sākahaiwui ringphāwui, thāda rāluira da. Chithāla nganingshaplungki jidai jila, laga chiwui tungli laa choices la tarākha lei, ithumna. Okay. Thāda mi khipākhali kahāng maningmana, khipākhali point sāla maningmana, iva iwui theikhui chi kahāngna. Yes, just experience share sālu ji. Thāda laa choices lila tarākha leipamma, ithumna khamatui chi, thāda English li kahāng thāda, "I am what I speak" yang thāda ithum hi, ithumna khamatui hi, thāda ithumli thāda rāpapamma jila. Thāda laa choices lila laa, ayarwui laabing thāda chakshilāk kahai laa tarākha leipapamda. Pastor bingna jihaida love song masālu ji. Thāda love song pa chili kahāng maningmana, laa athum hāngda lei, mean sāda lei, ithum, they mean well, yang ithumli thāda phākhavai kahāngda lei, kha leishi khangarokwui laa kasā chili khi sā khi kahāng khavai maningmana kha laa lyrics ngatei eina thāda zatda khalei laa leida khaleina da. Thāda chithāla sāzatlagala ithumna thāda ngatei eina milila yonda convey sāhaipai. Laga, arui nana tamda khaleiya, E-House School wui matang hili kha hāngmilu cho, hiwui maramli. Iva hānglala makupki jina da. Thālala kateo hāngphalungki jili tai. Iva hiva, thāda kachot kachāng atamlila, thāda iwui second home na jaora dang. Thāda hiwui proprietor, hiwui admin, thāda mentally lala, thāda ithumwui financially lala, thāda ithumwui vang thāda help sākhavai leishon jina. Office chi atam chāda mamirao thula, khi mathāmana. Late fine thā, athum rules athishurda late fine thā tarākha lei jina da. Kha ithumli thāda athumna khikha mathāmana, khikha maphaninglu thāda nawui tamkaji tamkhuilu. Ithumna, ina experience akha share sā, i after iwui grade 4 kuphailaga i hunkha break khuiwo, i financially thāda teokha pera leihaokhala sāda china, ashi proprietor na Shimreina yang, big shout out to him. Ana ili thangkha, thangkha call sārāsaiwo laga. Kathāda na class marālākthu jilei thang jila. I phasāla khamring phasāmana kha ina. Thāda financially thāwui ja chungda share, i mi ayarli share masāda wo jida. Ai thāda phasā teokha maring phāna thāda i thāda khangasāmda khalei thang jina ana. Phasā pa china maphāthu kajipa chiva matheithura kha na financial vangna jiakha khikha makhananglu ithumna, ithumna hili Tangkhulnaona Delhi li shoda khalei Tangkhulnaowui vanglāka. Chieina nathumna tamkhui chi tamkhuilu, ithum leilei ta sā sākhuilu da ithum thāda comfort sāmishonna wo. Da makhalei atamlila, khalei atamlila ringphāngarum jang, makhalei atamlila athumna thāda khikha maphaningla thāda ishāmeina school soda khalei thāda ningdala rai ithum hi. School fees mathān mamira tu sāla ithum class rā chi makhek jila athumna support sā, thāda support sāminai yang da jida. Thāda tamngaibing ihaoli rāzangngaibing katonga demo class rālu, demo class free na, free haimira. Guitar wuila, drums wuila, vocal wuila, demo class ta free na. Chiva chi paisa makhuimara. Nana slot chi kakhuilu, rālu, rāyanglu, rāyaothuilu. Thāda nana experience rāsālu yang. Kha thāda iwui song einava, thāda solid 10 out of 10 na ihaova, thāda iwui vangva. Iwui vang 10 out of 10 na? 10 out of 10 na, thāda. Okay. Iwui vangva thāda kachungkha ningchonmi kahaina ashina. Okay, okay. Laga, aran, ishi Lashiobana ngahānkare. Ojā hi kayākha shikha leikhala ihao hi? Arui hi ishi ojā hi kayākha lei tiang. Bass guitar li thāda akha leira. Laga violin akha leida leiya. Laga vocal ojāva, khani izangda thāda kathum leida khaleina. Laga guitar wui yang, akha leida leiya. Thāda ojā hi shini, shini, shini ne. Ojā shini thāda chat, shini chat da leilei. Okay, arui hi okay. Haoli. Laga, chat mai piano ojāla zangli fe. Ina accounting li yonda khaleina. Ojā leilei laga ojābing hi. Thāda experience mathālāk eina leikahai ojā mang e. Okay. Laga athumli tammida khalei hi, thāda satisfied kasā mang. Ithum mangla maningmana, thāda mayangnaobing rātamda khaleibingla athumla thāda comment mida khalei hi satisfaction thāda leilāk kahai comment mang thāda mida leiya. Aruirui katamnao kayākha shikha pamda leikhala? Aruiva katamnao shākha lāngda lei. Shākha lāngda pamda khaleina ya. Da chi ishiva North East wui mina chungmeikha, mayangnaobingna chungmeikhala? Thāda, chiva chiva, iya kathei matheimana jiakha iwui timing hi thāda, okay, iva thāda zimiksho akha khani kathā mang rai da. Kha North East naola tarākha katam matamda leiya. Okay. Chiva, khiva, khiva da ya, Tangkhulnaola tarākha tamda khalei thei. Laga mayangnaola thāda tarākha zangda lei. Chungmeida kha, laga mayangnaobingva, athumwui naongarāli support sānaiva music tamra jiakha. Support kasā chi thāda, 100% thāda horsangmi jina mayangnaobingva. Laga, financial la khop avāvana sāmilaga, thāda mayangnaobingva yang. Thāda athumna avāvana thānkharai tangda thānrā jina school, thāda hili yang. Thānrālaga thāda mathālāk eina support sālāk eina sākhami thei thāda. Okay. Mayangnaobingva. Khararnaobingla tamda khalei thei yang? Oh, tamma mai. Thāda khararnao kaikhava, thāda rarlāk kahai, thāda zingkum, thāda ina achungna kathei chi thāda khararnao zingkum 50 kathāwui changla, thāda kharā zangmai de. Thāda, rarkahai jiakha athumva thāda time pass vang, thāda yang music hi thāda, thāda vibe sāngnao vai, ringphānao vai, thāda time pass vang jorli. Chithā vang kharāla thāda zangda leiya. Laga mirin vangda hotnada khaleila tarākha zangda leiya. Kachungkhameiva thāda 25, thāda naoshinao kateonaola thāda zangva zangda leiya. Okay. Da, na ishi Tangkhulnaobingli khi mai recommend sāngaikhala? Chiva. Hili rātamngaiya, khikha sāngai jiakha na kathāda mai recommend sāngai, oh, chiva, thāda full support na rātamlāklu, thāda kanna tarākha theira laga, ithum hi music tamkakhui mang maningla ina hili kanna kathei hi ya. Ithumli facilities tarākha khami jila mathei. Okay. Jiakha perform sā kasāwui matang hili. Chiva chili kahāng haokayo. Okay. I hi, hiwui school hiwui, thāda institute hiwui, thāda, function thang vātla, thāda events la, yes, winter concert kathā, summer concert kathā, chithang vāsāra wo. Chithā chili perform kasā hi, thāda ishi school wui katamnaobing mangna yangda khalei maningmana wo yang, thāda sāda khalei. Ara ayarwui einala mi tarākha rāi wo rāyangda khalei. Sāda perform kasā thākha ithumli perform sāmeikha ithum hi thāda experience leimamān theikmi tarākha zang wo yang. Sāda, perform kasā sāda tarākha samphanga, laga, himang maningla hili ithumna perform sāsai da, da ayarwui eina rākhayangbingna theida, oh, nashiwui katamnao chibing chi, ishiwui perform sāli jihora milu da, hānglaga, perform kasāla thāda tarākha perform kasābing chi jihora milu da ya, laga perform rāsāmilu da. Ashiwui perform sā chi mathāya, ashiwui chi, ishili jihora milu, ishiwui lākshi perform sāngasakngai da ya, ho khuida tarākha sāda samphanga mai. Okay. Laga ihao music school hi kali affiliate sākhala? Affiliation. Chipa chiva Rock School London ya. Okay. Chili. Chiwui vang eina nathumwui, aruiwui grade 6 exam kathāwui chi UK eina ung chi chiwui vang eina kaung sāna ya? Chiwui vang eina kaungna. Thāda grade haokaphok wui eina katang hi chi thāda chiwui eina thāda rāra. Okay, ojā, okay. Thāda examiner va chang. Ithum shongwui eina sāmida. Laga nathum, arui vocal hili grade kayākha eina tangda leikhala? Grade hi 1 to 8 eina tangda khaleina. 1 to 8. Thākha ara nani 6 kāra khanimang vātda lei? Khanimang vātda lei. Ya, chi khavai maning ko. Miss Soren ina nali akha ngahānluikane. Na ara ojā sāhaola. Nganuilāk eina ojā sāhaola. Chieina music hili khi trade, khi grade thākhuiakha, khi certificate singakha ojā sāpaikhala? Chipa chiva, thāda anytime na haophokpai chine kha, grade chi kahak eina khuilaga la sā, ojā kasāva sāphokpaiye. Chiva awui ningda la kupsangngailakha sāla sāpaiye. Kha ina kashāliva thāda grade 2 kathā hi thākhuiye khava certificate lei khava thāda, haophokva haophokpai haine. Beginners bingna khuiva khuimiphokpai haine ya. Okay, okay. Kha nava grade 4 hi singlaga ojā sāphok hi? Grade 4 eina sāphok. Ara khaleilaga 6 singluihaora? Mai. Oh? Mai. Okay. Laga, exam hi varieties kathāva tamei leikhala exam hi? Exam type hi khanina lei chine ya. Chikha akhana digital eina lei. Akhana face to face eina khaleine. Kha, laga exam hi kumkhali khanishi khaleine ya. Face to face pa hina kumkhali khanishi khalei chila. Akhana winter wui, akhana summer wui da ya. Khani khaila lei. Kha digital pa hiva anytime li thāda thāpai ya. Laga digital pa hina kathā chikhala chikha, na hi apam hili mapamsālala, like, for example, Manipur li pamsālala, laga nana hili tamngai chi ya. Kha nana hili tamngai kha, online eina class la khuipai chila ya. Okay. Chiwui advantage lei. Online eina class khuilaga exam kathā hila anytime digital eina ya. Video kathā chi thāda recording sākhuilaga exam kathāva chila thāpai. Kha certificate va mongpa chi, face to face eina kathā eina digital eina kathā chi thāda certificate va thāda akhamane. Thāda samphang chi. Ngaraichā chila. Ngaraichāmane. Kha mathākhamei hina kathā chikhala chikha face to face kasā hina kachangkhat azak eina thengroklaga ina experience sāda khalei sāda chi china, mathāva mathāmei pamei teopa ya. Okay, okay, okay. Nava, nana thākhuida khalei hi katonga face to face eina thākhuida face to face mang hi. Okay. To, ara ishi Yasholi ngahānao yo. Music hi grade 8 hi kuphailaga chiwuili vākapai steps khithākmei leida leikhala, kathāmeimeikhala? Grade 8 kupkahai thiliva diploma da rāra ya, diploma da chi diploma china thāda highest level jihaora music liva. Thāda china chi mane thāda diploma chi. Okay, okay, okay. Nashi institute Ihao Music House hina thāda zingkum akhali or khi facilities meimei mikhala? Athang, Sorinna la kha hāngngaira kha nanala ana mahāngkapai teokha lei chi thāda. Hāngmi chili thāda thāda weekend jam session ya, thāda jam session thāda free na. Cost khikhala mamila hi jam pad hi khuai pheisā khuila zatva. Kha students bing vang free na, thāda jam pad milaga jam sāngasaka weekend ya. Laga recording la, nawui original leisālala, nana cover sāngaisālala, thāda recording studio li, chi, thāda free na chila pheisāla makhuimara thāda recording sāmira. Thāda china ishiwui recital dala leifu ya, summer winter recital da. Chila katonga thāda school na arrange sāmisera, thāda ithum thāda perform mang sāmara, thāda. Avāvabingla rāsera, thāda ayarmila rālaga thāda chi athumna arrange sāmisera, ithumwui thāda. Stage li, mi stage fright rāleng ru kamo, chieina used to sāngasakya athumna thāda. Rānmisermana thāda. Okay. Vocal arui nana khuida khalei hili, namang single eina khuida leiakha, ngasotnaobingli ngarumlaga khuikhala, nawui classmate chinika, thāda nawui laa sākhangarum mi chinika mazangla? Oh, i solo eina khuirāsāya, last month eina, sorry, ini khuingarumhaira. Grade ngarai. Grade ngarai da yanglaga chida, thāda, ini khuingarum sāda, ini class akhali ini zangrumhaira, ini mangna. Oh, nani mangla. Nathum hi solo eina la khuipai, group eina la khuipai. Ma, ya? Ithumwui category yang, solo class khuingai khuipaiya, group class khuingai khuipaiya, da khanina admission, ithumna admit rākasā tharan ya, okay, solo khuingairaka, nana group class khuingairaka ba chi. Ko, kachivana kannāmeikhala, solo na kannāmeika, group na kannāmeikhala? Thāda fast learner mangakha group la thāda chak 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 thaomana. Kha group wui disadvantage sākhavana mi akhana pānhaiakha pānsārhaoki jila. Oh. Thāda homework mihaora jila chang. Hi tamrālu jilaga kaikhava tamla, thāda ready for class rāra jila kaikhava matamlara, or sāhaiakhava class hi pānhaora. Kha solo khava nana masāra kha masāra, nana sāra sāra thāda kazāwui apong leiakha group liva nana sāra sāla mi akhawui vang pānkhaila leipai. Kha nani khani ya fast learner na ha. Chithā mashokra ngi liva. Cho, ara nani khani ya ava eina nana hāngkupai kha, Miss Sorina hāngluira. Thāda shokrāda khaleiya khanuithotbing, or thāda Tangkhul in general ya, thāda music li interest leida khalei, or ningkashi mingaida khalei khikha anything leiakha thāda hāngmilu cho. Music li interest leida khaleibing thāda sāngai kava thāda nuralo, sālo, scope tarākha leiya, thāda ithumna matheivak sā, ithumla thāda blind eina leisālāka. Thāda, thāda tam institute li zanglaga matheisālala ngahānlo ojābingli kathāda mei tampai, kathāda mei scope lei, i kathāda ringpaira chi, thāda class mang maningla chang, thāda katonga hāngseimira, thāda tamngaida leiakhava, ningsangda leiakhava, thāda nuralo, kakatom makakatom pa chiva, nana athei matheikahai tharan thāda, chili, chiva chi question ngatei thihaora chang, thāda tamngaibing chi katonga tamlo, thāda mathālāk eina tamphalungra, tamkhava mathālāk eina tamphalungra, thāda paisāla tingpa pamao, kala sāpamao chang, thāda nana mathālāk eina matamkhuila tangkhaili thākha chiva chila tui chungkhavai ni da. Tamngaida leiakhava, ningsangda leiakhava, mathālāk eina tamlo, scope tarākha lei, ringpaiya. Thāda mathālāk eina settle sāpai chi thāda hāngchiphunngai, thāda Tangkhulnaobingli, tamngaibingli. Cho, ara Miss Sorin hāng. Ishi Tangkhulnaobingli, ina hāngngai pava, ana hāngna hāngva pava yang. Cha athangli ina hāngva hāngngaira. Hi, thāda music hi, thāda scope kahaka leiya, ana hāng thāda ya. Chieina tamngaida leiakhava, thāda ya. Full focus sālaga thāda tamlo. Nali thāda kankhana tarākha khuirāra. Laga ina Tangkhulnaobingli advantage kahaka akha leiya music ya, ina hāngngai pava. Chikha kathā chikha chikha hiwui mayangnaobing ayarbingva laa kasā kathā hi thāda music va tamra da katamwui katam chi maningakha khangatei maleimana va athumli option. Ithumwui Tangkhulnaobingna kathā chikha chikhava ithum hi nganuilaga when church li okthui kakā mi sāhaida, church kālaga laa sākāda khalei sāhaida, ithumli laa kasā hi advantage leimei jitla ya. Chieina katam hila katam atamlila ithum hi catch up sāpaimeikharra wo. Chieina, thāda ithumli advantage kahaka leimeikharra. Chieina interest leikhava focus sālo. Laga main sāda ina ningkashi mikhangai pava thāda church katongali ningkashi mingaiya, ramramwui church katongali ningkashi mingai jiakha church khalei vang eina foundation hi ithumlila mathāmeida khuirākhamina kaji chi hāngsangngai. Cho, ara hina last sāhaora. Nani khaniwui avāva shimkhur mi chinaongarābingli ningkashi tui mahāngngaimala? Oh, hāngngai. Salam tui kha hānglo cho. Mai. Hānglo cho. Rimeikapta ishāvali hānghaoka yang. Ishāvana ishāvā jihaoka. Thāda ishāvā ringphunda leilagava iva music va katam matamsāmana. Kha ishāvā mawon sāthuihai thili thāda music hi rākatā, rākatānao, rātānao jina. Kha ishāvā ringphunda kha atamwui eina i hi laa interest leida perform kasā tarākha lei ina. Perform sākazat atamli ishāvā hi thāda ringphāna jina jiakha ishi shimkhur hi music ningchāng, ningchāngmang jina ya. Chieina ishāvāla music ningchāngnaiya, ishāvala music ningchāngnaiya. Laga ishāva hi atam akhali, atam thāda school kāda khalei atam tharan hi, thāda drum kasingmina ishāva ya. Nashāva drum sing ji? Ishāva hi drum singla thāda. Okay. Chieina music hi thāda, ishāvana ishāvāwui thāda, jinen thāda rāda kahaina ithumli thāda ashi hi. Chieina ishāvana ishāvāli ningshinaiya, thāda naniwui seihā thāda, eina i hi thāda, aja success kasā samphangna chi hi, ishāvana ishāvāli hāngchiphunngai, laga ishāchon longna, thāda iwui katam kashilila, nana eina khangachonla leiya, kha support masāra sālala. Iwui pamda khalei, iwui kashak kazā, khamang kazā khupli athumna yangmiserlaga, i thāda support sākhami vang chiva ningshida hāngchiphunngai chi. Ila ishāva ishāvāli thāda ningshi pamhaora yang, thāda athumna nganuilakha eina ithumli yangrāmilaga ithumwui, thāda ithumna, ithumwui darkar kasāva thāda mipapama athumna yang. Katonga thāda khikha khavāt maleila nganaorāmilaga arui rāshungda thāda support sārāmida khalei vang ningshiya. Athang hānga thāda Achon Wormichon, Amayurshem, thāda khavāt maleilākla yang, mathālāk eina arui rāshungda yangmishonda lei vang ningshiya. Sibling tongkha thāda athumna financially mangchonra sālala, thāda morally, ithumna morally low sākahai tharan call sālaga kathāli kathāda kahānkhami thāda katonga ningshihaira chi thāngai. Okay. Ihao Music School li thāda ningkashi chi thāda 100% kakha eina hāngchiphunda lei yang. Maisāda, Amei Shim, hiwui school hiwui founder pa yang. Amei Shimreili ningshinai thāda katongali ina saknanghai atamlila thāda ngachonkhami chi. Tarākha ngachonkhami tarākha lei jina exam li thāda ina pheisā mamirarmada ana shokmi kasā. Chithāda ngavai, tarākha lei thāda khangachon tarākha lei. Chivang eina Amei Shimli ningkashi hi kahak eina hāngchiphunda lei chi hāngngai jina. Pakina kachāng khani kathum tamkhavai Ihao School mang. Ningshinaira. Daorin eina Sorin nanili kachangkhat ningshina, kachangkhat haira kaji thāda iwui wuklung eina hāngda leiya. Kala aja ishi ithum conversation sākahai hi Tangkhulnaobing kachangkhat nganāngaida leira. Kala kaikhava music wui apongli, maramli, mashālākrang chila shākhui theikhuida leira, naniwui mangā eina kaji hi iya thāda hāngngai. Nani khaniwui profession hili, nani khaniwui sāda khaleili, mangā vāmeiranu kaji chi hāngngai. Nani khaniwui thaomei kahor china, ithum Tangkhulnaobingwui vangla horkhamei, reisangkhamei ngasāranu kaji chi hāngngaiye. Kala naniwui profession wui eina, mi kachungkhalila nanina laa sāda khalei, nanina tammida khalei chieina, manglāla, wuklungla, ningla huikhuiranu kaji chi iya thāda hāngngaiyo. Kala atam kachida nanina sāda khalei hina, ima Tangkhulwui vangla mai kakhavai ngasāranu, kala ngasākhavai sāmilu kaji chi iya thāda hāngngaiye. Naniwui ot kasā katongali mahaimeiranu kaji hi hāngngaiye. Leikashiya Tangkhulnaobing, ani khani hi achonthang chang iwui amik eina theilāk kajina, ani khani hi yang ila ashiwui institute hili maram akhawui vang tāda chili thāda ila thei jina. Ani khani hi grade 6 wui exam hi milaga, aniwui exam wui invigilator yaorali, or examiner hi ara London wui eina UK wui eina unglaga, hili exam conduct ungsālaga ani khani chi honchingching eina result hi ngaraida khaleina. Nani khani athangva pass va sāphalung haora kaji hi ani khani aningli leilākda lei kha distinction hi ungkhavai kaji chi khi kasāda khaleina chieina. Ithumnala ani khaniwui vangla seihā sāmisei, kala ani khaninala ningsanglāk eina tamda, laa khamathā chungmeida khapshokranu, laa khamathā chungmeida sāranu, kala ani khaniwui laa kasā khamathā hi eina, thāda, ima Tangkhullila mi khangateibingna, yo, Tangkhulnaona jiakha theikharā ngasāranu, chieina atam kachida ithum katom mingaroksei kaji chi hāngngaiye. Latluishitda Ihao Music School wui akhavāpa hili kachungkha ningshida leiye, ajala, apam hi chikāmida ringphālāk eina ningyāng tonglāk eina ashiwui studio li hi recording sālaga kapkakhuilāke. Chieina ningshi ringphāhaire, iwui channel lila, Tangkhulnaobingna atam kachida katom khamiwui vang, kala yangkhamiwui vang, ningshi ringphāye, rārāda khalei zimiksho atam hilila, mathāmeida katom milu kaji chi hāngngaiye, nathumwui katom khamiwui mangā eina, hithāda conversation sāda lei, chānphei sāda khalei hi mangā vāmeiye kaji chi hānglaga hi eina katang sāhaoke. Ningshi ringphānaire yo, nani khanili yo. Aruiva ing ninghaoke yo. Jo, ningshinaire, all the best, okay? Cha.